Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Bokajan along tongsekot pen AJYCP atum pherangke amei kephapon. Thangthang niphai 4 arni anerlo porphai 2 apor AJYCP atum Bokajan CCI adung methang asai hem along tongsekot pen pherangke atum aphan phaponsi pherangke amei kangnipon. AJYCP Central Executive klembang Jitu Phukan pen kachephemphupon amei along alangli pen pherangke atum aphan kethanpon ke patumi Thangthang niphai 3 arni Guwahati rongsopi along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen IAS officer atum angbong pherangke amei kedo ahut Karbi Anglong pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame manpeng pen chetongdun. Labangso pherangke amei jutdet pen masapso file chepachon chepajir amei along Assam pen Hindi news channel along kepaklangpon along ke kalile pensi birta pachethangpon rong ajok thangbak bi nongno kechotap ajok AJYCP pen pinremlo. Lapuson ke news channel atum klemkledet nangji apotlo. Ahok kopima lasi paklangpi pen pachethangpon nangji pusi sodak pen choningriponthu. Lapu lapa masap masup alam pen Assam pen Karbi Anglong angbong relationship pachehingnoji aphan abangke klemkledet nangji pusi puthot kevangji apor ahut lason klemkledetji aphan choningri padoponthu. Athe ahokpet alam chinine pin pen lapuson news kaselam ta pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma angbong aning pache-oiji aphan abidi langno keklem aputhak ning kangsamse chepaklangsi pherangke amei pen ningjepon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ কাৰ্যালয়ত বোকাজানত আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি এটা বিষয় অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ ৰাইজৰ জ্ঞাতাৰ্থে। যোৱাকালি আমি অসমৰ সংবাদ জগতৰ দুটা চেনেলত এটা বাতৰি পৰিৱেশন কৰা আমাৰ দৃষ্টিগোচৰ হ'ল। আমি সৰ্বপ্ৰথমে আপোনালোকৰ সংবাদৰ জৰিয়তে আমি অসমৰ ৰাইজলৈ আমি দুটা বিষয় এই সংবাদমেলৰ জৰিয়তে জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমি কোনো বিজেপি বা কংগ্ৰেছ বা ৰাজনৈতিক দল হৈ পেলাই ক'বলৈ বিচৰা নাই। সৰ্বপ্ৰথমে সেইটো আপোনালোকক জনাব বিচাৰিছোঁ। আমি এটা বিষয় লৈ পেলাই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আসনখনেই হওক বা কাৰ্বি আংলঙৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য বা চিফ এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰৰ যিখন আসন, সেই আসনখনৰ লৈ পেলাইহে আমি আজি এই সংবাদ যোগেদি ৰাইজক অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ। আমাৰ এটাই বিষয় আমি অনুভৱ কৰিছোঁ যে যোৱা কালি দিছপুৰত অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ উপস্থিতিত আৰু অসমৰ চৰকাৰৰ কেইবাজনো চৰকাৰী বিষয়াৰ সহযোগত এখন সংবাদমেল আয়োজন কৰা হৈছিলে। সেই সংবাদমেলত বিশেষকৈ অসমৰ এটা পৰ্টেল চেনেল আৰু এটা ছেটেলাইট চেনেলত যি সংবাদ পৰিৱেশন হ'ল, তাত আমি অত্যন্ত দুখ পাইছোঁ। আমি কিন্তু এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বিজেপি কংগ্ৰেছ বুলি নহয়, আমাৰ বক্তব্যটো এইটো যাব বিচাৰিছে ৰাইজক, পঠিয়াব বিচাৰিছোঁ ৰাইজৰ ওচৰলৈ যে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আসনখন আজি যদি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱ আছে, অহাকালিলৈ তেওঁ নাথাকিবও পাৰে, বা কাৰ্বি আংলঙৰ এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য বৰ্তমান ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱ আছে যদি অহাকালিলৈ তেখেত নাথাকিব পাৰে, কিন্তু সংবাদ পৰিৱেশন কৰোঁতে যি এটা ফাইল উঠোৱা লৈ পেলাই যিটো এটা কৌতুকমূলক বাতৰি পৰিৱেশন কৰিলে, এইটোতে আমি গভীৰভাৱে দুখ পাইছোঁ। আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমিও এটা জাতীয় সংগঠন হিচাপে চৰকাৰৰ যিখিনি গঠনমূলক কাম হয়, সেইখিনি আমি সুন্দৰভাৱে তেওঁলোকক অভিনন্দন জনাওঁ। আৰু চৰকাৰৰ যদি জাতিটোৰ বিপক্ষে কাম কৰে, তেতিয়াহ'লে আমি সেইখন চৰকাৰকে কিন্তু আমি সমালোচনা কৰোঁ। কিন্তু আমাৰ এইটো নীতি আৰু আদৰ্শ নহয় যে আমি দিনত আন্দোলন কৰি ৰাতি মিলন যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ এইটো নহয়, কিন্তু আমি সন্মানজনক প্ৰশ্নটোৰ বিষয়েহে আমি অৱগত কৰিব পাৰোঁ, কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ ৰাইজৰ লগত। আজি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ দায়িত্ব কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যনিৰ্বাহক হিচাপে যদি যিটো ঘোষণা আছে, অহাকালিলৈ বেলেগ থাকিব পাৰে, কিন্তু এই বিষয়টো লৈ পেলাই যিটো সংবাদ জগতত যিটো দেখুওৱা হৈছে, এইটো অতি এটা নিন্দনীয় আৰু এইটো ধিক্কাৰজনক বাতৰি পৰিৱেশন হৈছে বুলি আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে অনুভৱ কৰিছোঁ। সেইকাৰণে অনাগত দিনতো ব্যক্তি বিশেষ নেচাই তেওঁলোকৰ যিকোনো বাতৰি পৰিৱেশন কৰিবলৈ যাওঁতে সংবাদ জগতেও এই ক্ষেত্ৰত দৃষ্টি ৰাখিব লাগে বুলি আজি আপোনালোকক জনাব বিচাৰিছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে সকলো সংবাদ কৰ্মীক আমি সংবাদ নিষ্ঠা প্ৰতিষ্ঠানক আমি ক'ব পৰা নাই। সংবাদ জগতখন অসমৰ লগত তাহানিতেও আছে, আজিও আছে আৰু অহাকালিও থাকিব লাগিব। সাংবাদ এটা প্ৰতিষ্ঠানে এখন সমাজ আগুৱাই নিব পাৰে, কিন্তু কিছুমান এনেকুৱা বাতৰিয়ে কিন্তু অনাগত দিনত সৰুৰ এটা ফিৰিঙতি পাই খাণ্ডৱ সৃষ্টি হোৱাৰ নিচিনা আমাৰ অনুভৱ হয়। সেইকাৰণে অনাগত দিনতো এই দুটা চেনেলে বাতৰি পৰিৱেশন কৰোঁতে তেওঁলোকে সৃষ্টিমূলক তথা গঠনমূলক বাতৰি পৰিৱেশন কৰক, আমি সদায় তেওঁলোকক সহযোগিতাটো আগবঢ়াম। কিন্তু কিছুমান বাতৰি পৰিৱেশন কৰোঁতে তেওঁলোকে দৃষ্টিগোচৰ হ'ব লাগে বুলি আজি আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে অনুভৱ কৰিছোঁ। লক্ষ্য কৰিছোঁ যে যিটো বাতৰি পৰিৱেশন হৈছিলে দুটা সংবাদ প্ৰতিষ্ঠানত, যিটো ফাইল হাতৰ পৰা টানি অনা বা যিটো মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে আকৌ টানি নিলে, এই বিষয় কিছুমানে কিন্তু যিটো কৌতুকমূলক যিটো বাতৰি পৰিৱেশন কৰিছে, কাৰ্বি আংলঙৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱৰ দেখুৱাই পেলাই, সেইটোহে আমি নিন্দনীয় বা তীব্ৰভাৱে আমি নিন্দা কৰিছোঁ। আমি কিয় ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমি প্ৰথমতেই কৈছোঁ যে আজি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং কাৰ্বি আংলঙৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য হৈ আছে, অহাকালিলৈ তেখেত নাথাকিবও পাৰে। Ex UPLA, ex KLNLF lapen UDFD atum chelangpet pen Arlong Kindu picnic spot along get together ajaimek kepadopon. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency along kedo Arlong Kindu picnic spot along songthom mate ex UPLA, ex KLNLF lapen UDFD atum chelangpet pen get together ajaimek padopon. Bangso ajaimek along aluhi mate manpeng pen Nikonjo Kathar, ex independent candidate lakhai isi Duar Amla constituency, Manik Ingti, Boronson Teron, Longsing Teron, Rong Asar, Habe Pinpo pen chenglok ke-ongdung atum chetongdunsi bangso get together ajaimek mesen pen pechunpon. Lasonsi non ephrang kevangjilang arni sitame rat apharman klemponjilang lapen rat chari asong sitame klemponthujilang pusi Nikonjo Ingti Kathar ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Ilitum pini dak kachingrumpon nangkok abangke lasonlo. Itum pensi kedamtang 1 tarik ke Karbi Ningkan Milem mati di. Lasi nelitum ex UPLA, ex KNLF lapen la aphrang independent keklem a-group an mane chingvailo. Lasi ningkan kimi palondun na, ya lo. Lasi 1 tarik arni abang arong kaprek kaprek anta methang methang arong ta sob program dorep, lasi 1 tarik arni abang un-edetlo, lasi pini si nelitum abangke Karbi Ningkan Kimi pu hisap pen la get together. Nelitum la ex UPLA, ex KNLF lapen la independent group an chingrum si pini nelitum labangso program abang arrange. Non ephrang kopi advice si kepi kangtung? Kevangjilang arni sitame ningkan kimi aphuthak abangke Karbi arat abang kadokave ta chinilo. Karbi arat abangke chini thansi joklo lo. Tame kaprek kaprek akhei atum aphanta neli ahin pen mate pini media through pen sitame mate kaprek kaprek a-Karbi atum sitame bang aso mate bang akhei aphan sita Karbi ningkan kimi pu abangke pachinipon nangkokpo, neli ahin pen chenglok kadokave arat atum tame sonsi pachinipon, sonsi Karbi ningkan kimi ta chethang nangpo isi alam. Non la all world lo mate New Year 1 January ke angton chethang plup, asonsi Karbi New Year pachethangpon nangpo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Lakha 2 Dolamara Lokhimon Sangha Bapuram Tokbi arong along Thangthang niphai 4 arni Lokhimon karcho ajaimek kechengpon. Lapen kechengsi ajaimek lake adap porphai 7 pen manpeng choklim kurupo arideng rat pen kurusar aphan ingkung pho aphan karcho lapen porphai 8 ra achitim pen honjeng kangthir, sumlek kangthir, kachelar lapen porphai 12 anerlo kurupo atum malomso keseng lapen porphai 1 apor lake arni kangsam puthot honjeng kangthir, sumlek kangthir, kachelar lapen det ke arni kangsam porphai 3 lake arni kangsam karcho jirpho la kadokave aron ateng pen archoponlo. Lapen pu meiphu ahin pen kepachiniponthu ke Karbi Anglong alongtin Lokhimon Sangha adovan along an sitame penap apor aron ateng pen karchoji aphan sitame choningri pedoponlo. Lapen ke Karbi Anglong arat do-an adhorom tin aphan sitame ningkan isek choklem chodam okpran kemesenji aphan sitame Hemphu Lokhimon along pen hirjume hangpiponlo puta pachinipon. Lapen ke Dongjem Lokhimon Sangha adovan along sitame lason thakthaksi karcho ajaimek dengpon. Lapen ke Binhum Kiling arong along Lokhimon Sangha adovan along sitame mesen pen Hemphu Lokhimon aphan karcho ajaimek pemanpon pen mesen pen mei pachunpon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Kardom. Nelitum aningkanvang ason thakthaksi penang sitame la Thangthang 4 pen ke karcho kechenglo pusi nelitum kachesik kachedang ke dolo, lasi laso aphrang kadokave Karbi Anglong Lokhimon aphan kekroi adovan tin arat atum aphan ta aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi lalo nelitum kachesik kachedang pon lalo labangso nithom an doji, tarik 4, tarik 5 lapen tarik 6 an. Laso aphan nelitum ningkan isek labangso ning arong bohong pen kebi kethe sarpi sarpo lapen hem rit kadokave kachepaklar aphan pusitame chesik chedang ponlo lapen kecho kejun aputhak sitame him sangpher thek an, long thek an, khida do-an chesik pon dolo adon tin pusitame. Lapen laso ahut abangke, un-an abangke kachepaklar pon pe ri sitame chepangthir pon pen dovan along vang adap baji 4 pen nelitum dovan along vang pen kardom charlilo, Hemphu kurusar amen pen. Lapen tarik 4 pini kecheng abangke lake nelitum honjeng kangthir enpo. Pini abangke baji 3 adap lote kurupo atum joigo pipo, laso pen der aphi lote karcho kosava lason.